Hai guys, jadi kita udah nyampe Jadi kita udah sampai. Jadi kita di Bali. Sorry, kita udah ke Bali duluan, Bos. Kita udah ke Bali duluan. Ya nggak bisa di zoom ya? Ini nih, kita udah di Bali. Iya. Bersama mereka. Guys, say hai dulu. Hai dulu. Apaan tuh? Hai dulu. Halo. Hai temen Ganesh. 29. Teman-teman, loh hilang. Jarut. Nathan suka banget sama Cigentis. Soalnya nggak ada nembus. Lucu banget videoin dong. Libur telah tiba. Hore. Apaan sih yang Pak, ada anak kecil, Pak. Bapak. Nah, pelan-pelan, Pak. Bapak ini ada teloletnya nggak Pak? Tapi yang kayak telolet yuk. Ini nih ada Farel sama Rahel. Sama Dikit yang tabrakan. Iya, sama petualangan sama Sherina sama Sadam. Pak saya anak satu-satunya Pak. Harganya banyak berarti. Pokoknya diculik. Pak, jangan culik kita. Ya udah Jarod kasih satu. Ya udah Zam, bapak gua pulang. Iya. Ayo Bapak, nggak ada temen majunya. Buahnya sayang. Sini. Ini ngapain? Nggak ada sayang. Oh di sini. 1.000 buat itu, voice cepet. Ini SMP. Bapak. Ayo Mbak. Telurnya takut telurnya. Agak. Bapak bisa nggak, Pak? Serius? Hah? Ini tuh, kamu lihat GPS. Berasa di lapangan. Ini tuh jalan pintas. Apa ini mau ke vilanya? Enggak, ini bapaknya ngikutin doang. Hah? Ikutin depan. Bukan dari mana? Kayak ini, kayak naik jeep, teman-teman. Waduh. Fokus aja Pak, fokus Pak. Jadi guys, kita udah nyampe dan yang ini langsung beres-beres. Aku tadi habis bikin bumbu buat bakar-bakar nanti malam. Ini udah bikin nugget. Ini udah bikin nasi. Ini yang ini udah. Yang ini udah nyanyi. Ini buat vlog. Nanti aku masukin YouTube ya. Iya. Nah ini udah pada tepar. Ini ada Lugas, ini ada Dika, ini ada Hilmi. Nah, ini lagi main Juliart, ini ada Jaki. Ini ada Radet, ini ada TB. Ini saya. Ini ada Akil. Halo. Ini ada Dias. Halo. Lah bocah, ngapa ya? 3 kali, oke. 3 kali. 3 kali. Iya. Gua gini aja. Ayo. Lu gak usah ngomong Gil, berisik Gil. Ayo Joget dulu Radit. lu majuan lagi apa lu jangan nonton. Aku kesini aja. Kita kan Ganesh bawa speaker. Ini nggak boleh musik, Cok. Angkat kapan? Siapa yang dapat
Adit, Jarod, Nadia, Nathan, Dada. Kenapa? Tangan gue ngadu gitu sama cewek yang kasih kan. Habis itu gue guyur dia baru nengok. Harusnya gue gak usah teriak, dia bilang ke guyur. Lihat kayaknya Jija mirip bendera-bendera. Oh iya. Di sana aja. Jadi nanti Kita aja sih ya, kita lihat. Kin jagain ya Kin HP-nya jangan sampai kena air. Angkat aja Kin, angkat ya Kin. Kin HP-nya diangkat Kin. Ada domba kuring. Iya. gimana stretching dulu. Keluarin semua. Jarod. Pemabuk, tapi bohong. Enak banget lagunya. Lu lagi di mana? Pemabuk habis. Lanjut terus. Sampai subuh. 5 kali. Lama banget ya kak. Suburan. Oh iya. Asik kan? Rasanya lama anjing. A few moments later. Kalau makin kan gue udah. Amit-amit ya Bang Babu. Wah. Ih, kenapa nggak mukanya sih? Gue tahu sih sebenarnya gerak-geriknya udah mensuskan, cuma Udah gue kayak stretching gue positif gitu ya. thinking gitu kan. Soalnya gue orangnya positif vibes banget. Gaul banget Yuk. Digoyang. Goyang deh. Domba kuring. Ini mau nggak siram, Pak? Langsung. Kameramen tidak terselamatkan, Cok. Apa kemenangan di sini? Apa gimana, Sean? Kita bertiga doang. Sangat amat apa ya? Bahagia gitu. Gimana, Jaki? Sama dia siapa yang menang? Dias. Ini nyebut aku mulu sih. Ini kayak taman kanak-kanak ya, by the way. Hey. Anak-anak yang menang, anak-anak. Ini kayak taman kanak-kanak ya, ya Bu. Ini gimana ya Bu? Kita jalannya harus pelan-pelan biar enggak Nes, kena lihat langit di belakang sih. angin. Wow. Ini orang gila ya. Kenapa Jak? Dingin banget Bang. Ini anak-anak ini lama banget ya disuruh naik ya. Naiknya 3. Naiknya 3. Komeli ya ini. Lihat guys, yang itu guys. Siram. Waduh, taman kanak-kanak. Aibat. Aduh Bang, asik banget Bang. Lu orangnya asik banget Bang. Jaki kayak latihan jogging. Joget kedinginan. Digoyang semuanya. Goyang terus sampai subuh. Lah. Belum ya. Wow, kameramen tidak selamat. Dia sama. Dia sama siapa? Dia curang banget anjing lagi megang cup. Gak bisa anjing, gak mau gua. Padahal itu, guys. Parah banget. Apa? Klarifikasi sebenarnya tadi gua nggak matiin lagu, tapi ganti lagu. Ternyata dia udah gitu, udah kayak udah lagi kejar-kejaran. Basah. Masuk. Wah. Yang penting kita dapat beng-beng ya guys. Nanti kita udah masuk final nih. Aduh. Apa slogan kalian berdua? Apa, Dik?
Kalah biasa, menang alhamdulillah. Apa slogan kalian berdua? Pantang menyerah sampai 17 Agustus Wow, anjay. Wes. lem. Rencana gua nomor 4. Kalau menang biasa itu. Tuh, lihat kita udah naik Bang. Wow. Selalu centang. Dari tadi menang terus. Ganes kecil. Ini gue siram di sini ini. Dias. Jarut. Ini mirip-mirip galak banget nih. Gak joget, gak berhenti. Gak joget, gak berhenti. Jogetnya gitu doang nih. Apa sih? Segitu doang, gue juga bisa gitu doang. Lu ngapain deket-deket lu? Tiga. A few inches later. 1, 2, 3. Aduh sakit banget, aduh. Ayo. Apaan sih ini anjing? Apaan sih ini cowok? Maka tuh bohong anjing. Kalau mau tuh dibohongin. Udah menang. Ada sekolah segini. Enggak. Kayak girl band ya. Kau buatku bertanya-tanya dengan teka-teki. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Oh, artinya dulu. Berkahilah untukku dalam sesuatu yang kau berikan kepadaku dan peliharalah aku dari siksa neraka. Amin. Maaf ya kalau nyemek ya. Nyemak. Guys, menu orang miskin Indosiar. Indosiar tolong rek. Udah mana satu berdua? Dua dan Ganes ya. Kasih mukanya pendek. Enggak kok. Dapat infus. Kok dia dapet ini sih anjing? Oke. Kata gua anjing nih, Nes. Terima kasih aja. Apa tuh? Oh my god. Ini gue dapat tasnya juga.
perang, coba mau perang. Games mau perang. Ajek. Ini apa bang? Botol. Talas. Artis dong. Nggak bunyi lagi. Wah. Pedo. Masih segel. Oh iya. Oh iya. Mantap nggak bang? Mantap bang. Gacor nggak? Wah. Bisa gacor aja. Gila. Gila. Anjing. Nggak fotonya lu masih apa? Tinder joy bangsat. Weh, bingkai. Lumayan untuk mengubah. Dika. Oh, lu. Wow, buka. Torking dulu gak sih? Ya Allah. Ayo main. Main. Apa itu? Aduh. Dewi tahu. Tapi bukamu. Ini buat lo ah. Kalian sepasang. Bagus banget. Iya ini bahannya. Sama desa minimal. Pas banget lagi. Gila bagus banget. Keren banget, Coy. Seru banget. Gua tembak malah lo pada nanti yang itu. Seru banget. Nih. Iya. Sampai gue robek ya. Makasih ya, guys. Wow, kamu dapat ini. Maaf. Ini air buat direbus Indominya. Makasih ya. Nathan boleh disobek ya? Boleh, tapi itu barang pecah belah ya. Suka kasar. Padahal gue bungkusnya pakai cinta. Sumpah. Gue terharu banget dengan ini. Gue benar gak bawa kapas malam ini. Ya, sama-sama ya. Hampir gue ledakin. Botol minum. Emang isinya beneran botol minum? Beneran. Pot lu jatuh. Sini aja Jak. Jaki. Gitu. Yaudah nanti bikin lagi. Emang ada komponen. One eternity later. Nes, lo muka gue. Enggak. Ngap, panas banget ngap. Ngap, Cimori ngap. Info Cimori ngap. Ngap, info Cimori jam 1 siang ngap. Cimori jam 1 siang. Itu tolong potong itu. Ya udah ayo. Satu. Gini. 1, 2, 3. Guys, kita baru selesai belanja. Sekarang aku lagi bawain belanjaan kelas. Belanjaan aku cuma segini. Orang nggak bawa dompet, temen aku ada di bis.
ada di L. Teman Diana sekarang kita lagi di Cimory, kayaknya di sini. Sinat. sekarang kita di tengah jalan aja. Iya. Ini orang lewat. Kita duduk di situ Sabrina. Apa sih Nat? Guys, kalian tau gak aku sayang itu sama Ganes. Enggak. Hai guys, jadi kita Ini situasi merah. Terus kenapa anjir? Warna biru.